Hocam öksürük neden olur? Öksürük aslında vücudumuzun bir savunma refleksidir. En sık gördüğümüz sebepleri üst solunum yolu enfeksiyonları, alerjiler, akciğer enfeksiyonları, reflü, astım, ayrıca koah ve akciğer kanserinde de öksürük sık gördüğümüz bir semptomdur. Peki öksürük ne zaman ciddi kabul edilmeli? Eğer öksürük 3 haftadan daha uzun sürüyorsa mutlaka araştırılması gerekir. Peki öksürüğü azaltmak için neler yapılabilir? Öksürüğü azaltmak için tabii ki öncelikle öksürüğün sebebini bulmak gerekir. Sigara içen bir kişi ise sigara dumanından uzak durması, çevresel egzoz gazı ya da mesleki maruziyetten uzak durmak, alerjik bir durumu varsa alerjenlerden uzak kalmak, bunlar öksürüğü azaltmak için ana sebeplerdir. Bunun dışında nemlendirilmiş hava solumak, bu da öksürüğümüzü rahatlatabilir ama esas olan hastalığın orijinini bulup onu tedavi etmekten geçer. Çok teşekkür ederim hocam. Görüşmek üzere.